Hablamos siempre de vida inteligente, claro. Claro, ¿y la vida no inteligente? ¿Cómo será? Hombre, vida inteligente. Coño, si hay un árbol que no hay aquí en la Tierra, en España, iba a decir. Que no hay en España. Si te vas a Marte y ves un árbol, una especie vegetal que aquí no existe, pues eso sería Se encuentra un árbol que no hay ahí en España. eso sería un ser vivo que aquí no existe, ¿no? Pero una vida inteligente, ¿no? Si viven en un planeta parecido al nuestro por la física, deben de ser parecidos. La conversación de la madrugada medio borracho, la charla con mis colegas a las 4 de la mañana. Me hace un porro y resuelvo las dudas. Se llama tos de fumar caramelo. Ay, eso se pasa por mi cara.